Ялсен аталанӑвне республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку енӗпе тивӗҫлӗн ӗҫлеме ҫурт-йӗре компактлӑ лартмалли ҫинчен калакан проект та пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн Канаш тӑрӑхӗнчи Вырӑскас Пикшик ялӗнчи пулас пурӑнмалли объекта инженери инфраструктурипе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка юратакан, ҫемьепе ялта тӗпленме ӗмӗтленекенсем валли Вырӑскас Пикшихре пӗтӗм май туса параҫҫӗ. Ял территорийӗсене комплекслӑ аталантарасси программӑпа ирттернӗ конкурсра палӑрни кунта инженери инфраструктурине вырнаҫтарма укҫа-тенкӗ ҫӗнсе илме пулӑшнӑ. Чӑваш Ен ҫак проекта 2015-мӗш ҫултанпах хутшӑнать. Программӑпа пурнӑҫлакан объектсем Комсомольски, Канаш, Патӑрьел, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче те пур, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Вырӑскас Пикших ялӗнче ҫурт-йӗр лартмалли лаптӑк 12 ытла гектарпа танлашать. Унта сахал хутлӑ 89 ҫурт вырнаҫтарӗҫ. Пулас кил хуҫисемпе вӗсен ҫемйисем валли иртнӗ ҫул электричество кӗртсе панӑ. Хальхи вӑхӑтра шывпа тивӗҫтерекен тетелсене, ҫумӑр тата каяш шывӗсене ҫӗр айне юхтарса ямалли тытӑма, газ тата 3 ҫухрӑма тӑсӑлакан урамсемпе ҫул-йӗрсен тетелне йӗркелеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫ хӗрӳ пырать. Строительство хатӗрӗсем хакланнипе хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем пулнӑ. Вырӑнта ӗҫ те пӗр хушӑ уксахлама пуҫланӑ, палӑртать Канаш муниципаллӑ округӗн пуҫлӑхӗ Сергей Михайлов. Коммуникацисене вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене подряд организацийӗ раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Юлия Адюкова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.